Okay, since Jacker got for the efficient. So Gurme Magid, Sorn, New, they make kind of flee Guns Havaka, Aaron Idreen. This Martian Captain Bushe Anna Runa, and Kurt Lakershill, Yemev, our Rivra. Our Deuce, so Vigi and the Headsval on Ella, let it help. So our Deuce, Scale Haynes, or Range Show. The Hossinger Gover, Aaron Gaeilge, and Vijay, not as a Shat, no Martian. Agus cúpla bliain tar éis sin gur hí mé an chéad dagan de Glasgow, so bhí an chailbhíle. Tá na fada bheith. An mó ibre bhí agam agus atá an fós, tá sé bunathe ar statisticí, agus tá sé náspleach ar an teanga de chuideas mó. Mar sin, bhí an mó ibre sin go rúnach de go leor teanga eile, seachas an Gaeilge. So mar sin ní bheith mé caint faoin Gaeilge nniu, agus Jerry May ar na céadta teanga eile a bhfuil mar gobar le eilis. So Ireland. The rare and T intach ethnolog.com. Sé díle, we gave us and we down with go or down through lager. Agus der UNESCO, tá biodnach dávíle cruúcéadach an muna báil sin leis. Master go mé is chuige faoin géad agus nócha faoin géad marad sa chéad bhuiin atá roin. Tá níos mó na 1,500 teanga ar idirlí faoi láthair, is sé sin píosa páidir rinne me seo. Agus tá ar siúil fós, agus bíon an idir sin a fáil sa gcónaí. Na cúpla bhí an nuas a bhór mór in úsáid man so síalta a meas min teangacha. An is timplas 400 teanga in úsáid ar Twitter agus Facebook. Nis dúirt mé 1,500 teanga ar an idirlí ar fád ach 400 sna man ó síalta. Cén fád? Well, den chuideas mó is ábhar creideamh. Astracán ar míbla agus mar sinnde ach ar fáil ar an idirlí seachas ábhar scríofa ag go bobal féin. Agus seo an aib tá go leor teangacha idir teangacha lága agus láidre nach bhfuil fómhaithe ar an idirlí. So, Ireland. Cén fá? Well, hosí mé blá cúpla bliain ó hin. Tá bháin na mecha dibre ar bhín teangacha, agus an isise rís chun an daoine faoi agalah. Daoine atá obair ar chuirsaí riomhaireachta ina deanga dúchais. Chun an céis seo orthu a gcónaí. Cén fá nach go daoine sásta an teanga úsáid ar an riomhre. Agus seo í na freagraí is peitianta agus plistear na freagraí céine gach ceann den leabhar. Mar hampla, níl pobl le just ó síalta sa teanga ar lína, bratha gur mise amháin atá. Agus a faitias orm faoin litrú le faoin gramadach. nó fiú an teanga a scríomh a chordaí. Is man scríofa é tidirlí de chuideas mó, cé bhfuil sé a gathú beagán leis. Churna sé iontas ar chéine go minic go bhfuil níos mó teanga gan chlár scríofa na teanga a scríofa. So tá sé deacair an teanga chomhscríomh uanta, mar dhearlar sintí fada mar hapla. Níl aon síban í idirlín na Bogearraí sa teanga, nó mátá, ní higann na téirní atá. Nó níl téirní riomhaireachta agan a chordaí sa teanga. Nó tá mé níos compórdaí na riomhairí in méle, nó Frankis, nó Spáis, mór teanga eile. Agus níl riomhaireach an chordaí nó tá sé bhfuil hospasa. Agus úpla hena, tá cairde agan nach bhfuil an teanga agan, agus tá sé níos éas go béarla úsáid a gcónaí, agus ba bháil an lucht éisteach go níos mó a chathú ar Twitter mar hapla, agus sé an béarla an bealach is fearr é sin dhéanamh.
Nach met van België of chance nach goed bewoord waar niet show. So alright, between the kids that one that down. So in this on script betragen, the 5 minute show galore a Rachel. So niet in time a new the construct geleer of play. The one just kind of put the count up in this. Martian or deuce. So alright then, the hell. So Neil Pubble, Jesh Hushilta Sachanga Ardina. Well, Mac Will, what's in this? Bridging Gumi and Dini on, Guminic, Bajer, Scapahead, on Ash Dupish. I was tugging the man Hushilta Jesh, Candle, no Achyangle, Eliana Nashintanga, and the Funcha Star Room Changa. I gas na Gaeilge is an pleochtach dat aan gestagen, agus an scéal céime go glóir teanga de eile. Mar hampla daoine don lúpasach America, atá ina gcónaí I gceantar uirgach, scartha an an náit lúpais agus an teanga aireachta. Mar sin, chuirtí mé sí Vidralín, dar brenn indigenous tweets agus Labhraíonn mar ash. The thing at our gear calendar the country Ella or Twitter. We simply at all. Share it on the size older, the holus, we got dinner, the one who saw just Twitter in young channel. The build nach kid is Craig Changa or in sea through Lager. The trip the Changa on gone ach dinner a one at tweet oil. Daoine ar cumulóh faoin lucht éisteachta, ban siad úsáid as an teanga mar sin féin. Agus síbheile do bannam indigenous blogs, tá spáin an síb seo gach blog ó blogspot.com, jimp le seachtas cúnacanga. Is féidir clárú the gach blog I the hanga hain, le clip amháin, rud a happening go mór lumsa go persanta, a léthóir an blogosphere Gaeilge. So, alright, then could you an chéad slán an eile le dhear? So show indigenous tweets, and show lachnach the teanga Ojibwe, teanga Undupasach, á labhairt Canada, agus na Stáit Aontaithe in Minnesota. Nish, a chéad constaach eile, so go dtí an chéad slán an eile. Nish is rís tá sé deachar an teanga chóscríomh ar an ríomhre. So tá sé cliste agat Beidir, ní dhéanann an ríomhre seo shinti fada, well seachtóid sepáin, tuigh gach ríomhre Unicode inis, agus tá méarchlár a fáil go forláthad. The Lord Channel, agus Murwil tá sé an éasca méarchlár nua chruthú, is cuma cé go casta is atá mar scríofa sa teanga. Mar hampla tá éachtaí déanta I Carlam, dar bannam Chris Harvey sa réimse seo, ar son den óteangacha Bogearraí hui, agus is féidir le féachant ar archív Chris languagegeek.com. Agus tinscadal eile na chuidse, dar bannam accentuate.us, séir atá an na Eirlis a chuireann shinti fada focal go bhuaigh. I níos mó na céad teanga. Ba chomhibrew the Pharaoh, dar bannam Michael Shade é sin, MacLean a bhí agat cúpla. So ar Ireland le hell. Nish uairte fiú nuairs féidir an teanga a chlós scríomh, tá feibeal an fós, inis is a rís. Mar hampla, tá na samplaí seo go léir ó Twitter. Tagan an chéad ceann an teanga Musqueamish as Iarthar Canada. Nish tá 6 shinti fada agat, agus rinne a chinneann seo iarracht
hasclid a dhéanamh. Ach bhí an hasclid briste an céad sin na fada samachta. Mar bhfuil sibh ar Twitter, seans bhfuil hascliban na feicithe agah mar hapla ar an telefís, ag séirta an na gala chun nasca dhéanamh, chun tweets a bháin le hábhar ar le a aimsú go tapaí. Sa dar sampling seo, an tá na navachos atá an, agus tá fad leis an gló. Bhí an tweet chuthas teach sa riomhar maras ceart, tá na litricha ceart ach tá na sinnti fada briste ar Scannell. Railin, what the hell? Sa níos Railin go dtí Oklahoma, agus an teanga Uchee. Is sé an Uchee an teanga amháin a dahan go bhista a úsáidin an symbol at mar chuid an abitur. Sílan gur fuaim fáda atá an. Ach, tá brí speisialta an symbol seo ar Twitter, léiríonn sé las anna. At Justin Bieber, at Lady Gaga, at Scannell, agus rada. Agus an seo tá cúpla nás dianta ag Twitter as just ná opal sa teanga. Agus tá an sample déireanach as an Afric, Namibia, agus an teanga Námis. Tá clickanna sa teanga seo, agus tá litricha san abitur do gach click sa teanga. Sa chastro léiríonn an hash symbol click carabalic, palatable click. Ach síl an Twitter gur hasclid é, seachas ná opla sa teanga. Ruaidí beaga atá an Béidir ach agus seans gur cumann leis na mór chomhlach na faiban a bheith seo. Ach tá sí antálacha má labhraíonn tú ceann do go teanga seo. Agus tá céad a sampla eile an cinne seo aige. So go right in. Go dtí an chéad constac eile, a faitias orm, bhí litrú nó faoi gramadach. Nis tá riomhchlár agam le hanan deas Gaeilge an chrúbadán a bhaidí an téacsanna an idirlín nachteanga. Níos mó na 1,500 teanga go dtí seo, webcrawler atá an. Nis tá mé bobar daoine ar fud an damhaigh an literóirí seicálaí litrithe a chrochú as na samir seo genuine an nuas. Agus tá literóirí ó nua go tricha as a hain teanga go dtí seo. Whalespell agus trip eile. Léiríonn an tinscadal seo an asúna atá aga. Maidir leis an obair seo. Achmhánaí atá siar an aisce, agus is féidir úsáid teanscadal eile. Labhraíonnach agus cóibriú na cainteoirí dúchais chumá. Braithin seo ar an passion agus an fuinneamh atá an. Gus inar éire tá sé dóchreidse an méid libre atá déanta ag na daoine seo mar son an teanga hain. Is chum a céináit ar dahan san Afric, san na Hiileáin, Filipínach, an seo America, an scéal céanna go bhfuil passion agus fuinneamh. So right in, nis just piece of gramadí, ceacht beag gramadí beidir. Seans go gapan sibh bhfuil an Gaeilge casta mar hanga, well, ban nó méid. I méarla, ag an cearcha opal as príomhar amháin go hinú mar hapla jump, agus jumping. Sa Gaeilge, tá sé níos casta ar nóid, néim, néimach, néimtar, néimtí ar sinta, simple is 8 local is 5 ar fad as príomhar amháin. Agus ar nóid níos mó nuair is féidir séú nuair leanamh. Tá faoi T'Challa, príomhtheanga sa Malawi, san Afric, Ulumfa, néim atá an, Awalumfa, Upuzilumfa, mar sinja. 7,000 focal as príomhar amháin sa cais sin. Agus, Rwanda, príomhtheanga Rwanda.
teanga Bantu freisin, ag an níos mó na 8 milliún focail a scríochar amháin, dóchréilte. Tá seo ní féidir litreál a crothú as lista focail, níontacht an disco crua aige. Agus ní féidir an mó ibre statisticúil a luí mé a úsáid a chóirgé. Agus tá an chastacht seo antaitseilta, is iad na teann go siimplí san bhóra na cín atá asnú dá. An legus an áireamh. Well, tá mé géirí an chastacht seo a tharú in Chichéwa agus go leor teann eile. Trí chuidú sa tá seo le riomhchláirthóir ar aniu las an Maláil ar ban an Edmund Machado agus le dulc an cíbhór déanta agan go dtí seo. So, right in the day. So, constacht amháin eile. Na léon síbhanig idirlín na Bogearraí sa teanga. Is rud tharbhí tábhachta é seo go háirithe don na páistú. Nuair bhfuil a Bogearraí síbhaní idirlín agus ábhar go háirithe ábhair sa teanga a fáil capi daoine go háirithe daoine óga gur bé an béirne teanga an riomha. Well, le blianta nuas tá mé gobar ar an aib seo ar san na Gaeilge, gasú Bogearraí, Firefox agus OpenOffice, LibreOffice mar sin sa. Tá muid gobar ar an aib seo le go leor teanga eile amach. Féach ar Facebook mar hampla. Tá Facebook agus na knappí agus na ráchláir ar Facebook tá dhéisbheatha. Tá fáil I géad teanga ifigiú an leogus an áireamh, ní doch. Bhí na hastracán go léir déanta ag an pobal, hastracán crowdsourced, agus obairionach atá an gceist. Ach, inis, níl Facebook de lecha na teanga go nua a frá éigean, agus níl muid cinnte go dtír céim fá. Ach, mar bhfuil ceann na céad teanga seo agat, caithe tú do dhíchill dhéanamh in méarla teanga eile ar an síomh. Well, inis tá réiteach agan a úsáideann an technoliacht JavaScript. Agus piece of JavaScript ar ban an rís-monkey, chun astracán a dhéanamh gan ceab a áil ó Facebook. Tá gobar seo bunathe ar obair Nesci Manual, nach marin, far ó bandúchasach as Canada, riomhchláirthóir, creaaltóir, agus gníomhí ar son na teanga agus ar son na cultúr a fuair bás a tragóideach an dairg. Leis an chóir seo agus an óbhairítach a bhí déanta ag Nesci is féidir le héine astracán nádifigúil a dhéanamh ar Facebook. Mar gheall ar an hasamh Facebook ar an céis seo tá an-éileamh ar an gcóir seo le bliain nuas. Trichas a 8 astracán nua agus 4 fiche eile le teach. Nis an sprioc atá agam leis an tinscadá níos mó astracán nádifigúla ná astracán ifigiúla a chur fáil. Agus sa clí seo brú nó ina rire náire a chur ar Facebook chun an chóras a oscailt arís. So mar focal scór just siúldíobh cúpla ceann don na astracán seo. So go dtí an chéadfáin an eile le bethe. Seo é cíte teanga bundúchasach as Guatemala agus runú foreign as Guatemala an astracán go hán-papi, just cúpla lá gobar agus rinne siad an óbar fad. So seo é screenshot don astracán le bhí acu. Agus ará, dtí an Afric, seo é Clichéla, an teanga luí mé
Ribshow, agus seo é Edmund Chale a Luine, Riomh Clárahor, a Lachanach Facebook flag. Agus ceann eile Rylinn gotí an áireamh. So seo é Aragonis, Aragonese, Merla, Miontanga, as an Spáin. Agus a rís tá nílach beidir ceapan 5,000 cainteoir san Aragonis ach tá gníomhaithe tá daoine an-gníomhacha sa teanga a gobar cuasaí ríomhaireachta Astracán Firefox ach an rudaí mar sin. So sin méid níl tám agam just níos mó rá ach faoi na constaí eile ach ar an fáilte roimh riomhfos nó tá sin agam a cuasaí seo tá mé ansáasta freigraí a chur ar na céisteanna atá agat. So bring them over.